usa, ¿eh? Parece son bombas aquí. ¿Dónde te lo robaste tú? ¿Dónde te lo robaste? Robado los callos. Ya son bombas de agua. Esto que me la guardan. ¿Dónde me roba yo? ¿Dónde ponen eso? ¿Qué parte pasó? Eso. Rural. 122 y la 8. Dame un chance. Ahora y pico te llamo para pasar por ellos. Vale, gracias. No me la pongo mucho para la calle, ¿ok? Dale, machete, ven aquí. Dale, gracias. Cuidado, oído. Oye, ¿qué te iba a decir? ¿Quieres que lo vean? ¿Quieres que lo vean? A preguntarle por qué la... Oye, el motor, tú no lo ves. El motor de arriba, ¿no? Es una pelota de motor. Sí, se calienta más el motor. Recibiendo el aire del ventilador directo y el de la calle. Yo no entiendo. ¡Ay! ¡Qué hijo de puta es él! Tiene que trabajar con mucho amor hasta su Es lo que sí sabe trabajar con el todo ahí. Sí. Mira, cuando los callos, mueren que le caía el cobre y la bobina. Y el bronce se le caía bien. ¿Tú sabes lo que es? ¿Tú sabes por qué te lo voy a decir? Porque tú eres incapaz de robar. Pregunta si es lo que dice. Eso se da una trabada, papá, en la canal esa ahí.
que no había Dios que la sacara. Hay más mecánicos que Están hablando mierda, mira, pues están escondidos atrás de él. Para que el dueño no lo vea. Están escondidos. Sigan dando muela ahí. No, ese no. Ahora por la mañana, ¿viste? Ay, mi madre. Hace falta eso temprano. Dice que él lo deja que pique un billete a 100. Dale el billete a 100 a ver si es verdad. ¿Este para qué no vas a ¿Saca el billete? No, loco. No está gente que se juega con eso. Oye tú, mira. Este va a dar el billete a 100. Ya, oído, tranquilo. El billete a 100 es más fino que el de a 1. Antes no se reía por nada y ahora por todo lo es. Enseñando los Una dientes. cabeza de ajo. Llena de dientes. Vamos a ponerle el ojo primero, vamos a apretar y Pero vamos tienes a que ver. ver qué está pasando, que ahí se queda a los 4 días, está masticando de la esquina esa. Lógico, claro, porque la máquina coge el gas. A los 4 días, mío. Me bien los chinos, las cosas bien, brother. Pon una cuña ahí, algo diferente. Yo abajo más ahora. Me queda un yo te lo puedo poner. Todo el hierro de esa esquina así se queda, pero es que volver a coger el hierro. Ahora cuando la rea ajusta el corte, tú vienes y me dices si está yo se lo pongo, pero acuérdate que cuando ella es así como queda descansada y de aquí para acá, la puedes partir. Dice que a los días en esta esquina, todo el hierro de esta esquina sale entero. Entero lo que hace es que más bien que lo dobla un pedacito como que a veces como que no baja nada. Y lo poco que baja no lo corta, porque lo está doblando. Porque ¿qué es lo que pasa? Se empieza enseguida a separar. Voy a revisar si eso yo te lo pongo. Enseguida se empieza a separar. Me queda un principio aquí. Por eso falta, es para temprano que estoy cogido con el trabajo. Hoy, por favor, yo no estoy nada hoy. La gente está tostada, que me ibas a caer. Oye, le puse a los dos mejores aquí, mira. Se va rápido. Dame. Vamos a poner su ropa por tal, a ver qué es lo que pasa. Y la cuchilla de arriba no se puede regular. ¿Para qué tú quieres regular la cuchilla? Para que baje un poco más. Ah, para que baje sí. Yo la voy a regular para que baje más. Llave grande blanca. Esto es para hacerme famoso. Tú vas a llegar lejos. Ay, ojalá. ¿Cómo llegas a Hialeah? Dale, ojito. Espérate, aguanta. Coge el otro para apretar la pareja. Vamos a probar ahí. Dímelo.
acá. Con la tijera. Ese es el toque de él ahí. Eso ahí quedó, ¿cómo quedó ahí? ¿No lo ves? Como veo un Cerrado, cerrado, cerrado. Fíjate que no se ve, atrás luz no se ve nada. No, eso quedó espectacular ahí. Ahí no se ve nada, atrás luz. dirección. Envíame la dirección, me tiras una foto también. Envíame la dirección aquí. Vale, gracias. Más de hora, sí, porque yo no voy a poder.
Aguanta, aguanta. Dale. Dale, loco. Dale, loco. Tiene fuerza que se llevó. fuerte, sigue. la llevó. Que sigue extendido fuerte. ¡Vamos! ¡Ese! Entró dos horas venía, ¿eh? No, porque la puerta quedó soldada, que se cojo nomás. Ah, porque tú le pones uno arriba a la otra, ¿ves? Mira con refoco eso ahí, ven. Eso está bien y mira cómo está bajando la cuchilla. Está bajando bien. Si tú le tiras el ángulo, ella está bajando para aquí. La amarilla esa larga. Trata de que no baje. Levántala. Levanta la varilla esa para que no baje. Si puede, o quiere que suba yo. La primera. Esta. Ok, ahora baja la cuchilla. No la acelere. Bájalo por su peso. Ahora para que pique ese, a ver Como un tope. ¿Eh? Como un tope. Ese es el que para que el cilindro no llegue al final y choque con la cabeza. Porque si no se despinga todo delante de la cabeza. Ahora va a picar. Vamos a regularlo para que baje un poquito más.
Es un asesino. Oye, usted es un asesino. Asesino eres tú. Eres tú, asesino. Asesino eres tú. Sí. ¿Dónde no estaba? Hola, Pipo. Hoy tarde hoy parece para reunir el contenido, ¿eh? Sí, he tenido que Inventar. Dar gracias, te digo, hacerte. Sí, cojones, caja de presión hay, coño. No tiene tanta presión, ¿no? Ay, amigo. Ajiro.